Manera bo ta wak awe, sindikatonan SEPPA, SPA, SIMAR, FTA, TOPA i SADA a bin pa entregá un petishon na Konseho di Minister, unda ku nos a entregá awor un karta na minister presidente den nòmber di sindikatonan, pidiendo un reunion lo mas pronto posibel, ku fecha mas tardá di djabièrnè 3 di mart 2023. E petishon di karta ku nan ta tokante, manera bo sa, e prestatiemanagement ku gobièrnu a introdusí 1 di yanüari di 2023. Manera bo por ta tin vários reunion ku gobièrnu i tambe ta tin rueda di prensa di sindikatonan, unda ku e último reunion ku gobièrnu ta dia 27 di yanüari, unda ku nos a bisa ku desde dia einan te dia di awe nada konkreto no a tuma lugá di parti di gobièrnu. Apesar ku nos a señalá tur e preokupashon pa loke ta trata e lei akinan, unda ku nos a bisa ku e lei akinan ta devastador pa e trahadó, e ambtenaar, irrespekto di ki funshon bo ta, bo por ta e ambtenaar ku tin e posishon mas haltu den gobièrnu, direktor, hoofd van dienst, te ku esun ku tin e schaal mas abou, pero e ta konta pa tur hende. Anto, einan ta kaminda ku nos a bisa ku di nos banda si, nos a keda reuní internamente, bestudeer, palabrá i hasi tur e trabou nesesario pa nos por mustra gobièrnu ku e lei akinan ta devastador i ku no tin otro opshon di trek in e lei akinan. Manera nos a señalá kaba biaha pasá, e lei akinan ta tin hopi kos ku mester bin kuné, entre otro Arbowet, entre otro ziekteverzuimbeleid, pero tur esakinan ta den lachi wardá ainda. Pero si bo ke bin ku lei, unda ku na manera hopi fásil bo por yega na kita hende, apesar ku gobièrnu den un karta a bisa ku aña 2023 bai ta un aña di transishon, pero den lei esei no ta pone. Ke men dus, imaginá bo mañan algu pasa ku gobièrnu kai, por ehèmpel, òf gobièrnu bin elekshon, anto no bin un ahuste na lei akinan, 2023 ta keda konta normalmente pa tur hende. Anto esei ta loke nos ta un di e puntonan ku nos ta bisa ku nos ta hopi preokupá kuné. Dus pa nos ta hopi importante i manera bo por bisa ku fecha final òf e deadline ta apenas djabièrnè awor. Esei nos a bisa minister tambe awor einan, nos a bisa minister presidente ku nos ta na altura, nos sa ku e fecha ta e mes, e siman aki mes, pero esei ta danki na gobièrnu mes, pasobra gobièrnu no a hasi nada derover. Nan a sinta ku nos dia 27 di yanüari, nos a splika tur nos puntonan, nos a pone tur kos duidelijk riba mesa, pero di parti di gobièrnu nada, nada konkreto no a wòrdu hasi. Solamente dos karta a wòrdu mandá, pero esei nan no tabata nada konkreto i pa e motibu einan nos a bisa minister ku e menasanan na pidi trabou ta siguiendo, hefenan ta kere ku nan ta untouchable. Anto mi ta bisa den duana mes nos ta maki mei esei, nos ta maki mei ku vários kolega ta ke bin ku nan kehonan serka nos, pero e miedu di represaya di e hefenan ta pa e motibu ei nos no a duna nòmber ainda na gobièrnu, aunke nos tin tur e nòmbernan, manera di bisa, poni den file, pero ora ku yega asina leu nos lo hasié. Pero e punto prinsipal ta ku e lei akinan nos ta para riba ku e mes ora ingetrokken pa asina nos por sigui deliberá na mesa ku gobièrnu.